Aniversáriu dawalu nian, GMN mai ho ninia tema Forte Metin ba Nafatin, nu'udar meius ka ponte entre komunidade ho ukun-na'in sira. Iha ámbitu aniversáriu GMN dawalu nian, GMN realiza atividade tour hale'u territóriu Timor-Leste, nu'udar komitmentu GMN nian ba nia ouvintes, telespetadores no sani-na'in sira hotu, no mós kliente sira seluk liuhusi média sosiál. Iha aniversáriu GMN nian ba dala ualu iha tinan 2025 ne'e, ekipa GMN sei hala'o tour hodi perkorre territóriu Timor-Leste. Atividade tour ne'e sei hala'o iha loron 28 fulan Maiu tinan 2025. No sei remata iha loron 6 fulan Juñu tinan 2025, iha postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro.